Majausu krokabla gen ponuma. Miti hankra sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban onu. Na fabanadu. Manga nefu basi saisina na kedua mankedua mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondru buzu kuminitie. A kemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie. Pukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai basayenga nga basapia. Dede ukubalua matade anontonu anonflang. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tade inatina baby brother wankara kuminintie. We troki majausu krobi abaje mponu manafu bigitrika. Tade inasi kai kemeniti ado brovodani mitwa. Mayo yote tema mamba krobi jani. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tare ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie. Dajo nanae. Zapona bro manu, zapona bro tando. Tade ufanuva mahinu ampe lali. Dajo nanae. Ajami dajo nanae. Chidevi dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Dajo goro yenwa. Tutuabo mani, Zavo tutuabo manye, Zavo tutuabo manye, tutuabo manye, Zavo tutuabo manye, Zavo tutuabo manye, Kamalua wisapo. Archimang may baru ang sweet odik mo pa sa studio for SRS. Tapos sa trabakan na disi fu 7 September 2013. Dis na aprama majauso mining na Roy yung afat de Carmi Aloy en lefo sabi ala sa trabakan na van 1 tot 2 uur middags dan majauso e kong via radio SRS.u. Mi abar ala ding trouw luisteraars voor uno, zij Archie SRS, wie speelde in a Kondre,
ina auto. Masra Michel mi taxi mati. Me bari on suite odi. Ook to de familie mi oom Frank aan tant Pauline. Martina Alvarez me baru allemaal odi en welkom bij Majausu. Ook to desma voor Radio Familie, desma voor Holland. Zij archivia Radio Familie tap op woensdag bakana van 12 tot 1 mei tak uitzendingen begin in Holland. Dat na herhaling voor Majausu of today. Het draait op Radio Familie en Radio Familie dit te bereiken tot 105.5 op kabel FM, naar 107.9 FM in de ether. En mevrouw Rita na asma sang esoru tak aprahamadis ekong herhaling ekong in Holland. Alasma sang variatie die we versterking. En aladins masa siki we winsding tak de ko beter snel. Want misabi tak ook toe in at ososma en archi majausu voor kisip chiso krachti. En if dat edrage bij tak ko beter dan we vinden wan buntori. Ook toe we bar odi Masra Ramon Maknak sang go SD ano SD donderdag Masra Maknak Fregwa Holland en voor goedu speciaal roko dape omdat die actie bigi voor den san samen goedu dape en lefo sabi sanama lai in Holland ook toe en ook toe dape adefano takisma kisi a juiste treatment sa defano du sa ik mo uit a winkileer tide mi abi le gast mi mati Carlos Dikan usap Master Carlos Dikan of the man fu akata kondre ook toe of the young boy sang Dina Leri en sa probeer doen best voor draag alleer zo mogelijk uit Master Diko me bari Dikan me bari wang suit odi fai godangai ja Fospresi met aki grantangi en ook toe me bar alla de luisteraars voor uno winspedende in Sranang door se kondre bar allemaal odi. We bar een Basi Ramon wa odi drape na Holland. Na de chiefe na alasma akata Holland. Na ook toe we bar akata para we bar den wan bijo di ook toe. We zijn no odi giwa matif mi drape na Albina mi mat netjes we bari wan odi. Ja, Master Roy. Hey go pienso. Oké, lek voor sabi afgelopen periode. Je bent de voervoer naar meneer Ramon en today we proberen voor een uitzending. Pedeng archimang mag bel kon vroeg kon naar studio ba voor delen dan unu saden fen van programma tangano saden fen takum do morabung en saden wanneer speciaal sa umus behandeld ja zo uiteraard Master Ramon de Holland dat nog een taki san kan doen maar aleri lek van aleri ik moet meneer Ramon dat bino manju today omdat hij Master Ramon de abrasi wel actie meneer Ramon Basi Ramon voor belkooi naar studio en voor actie voor alles aan wakatangano dus Master Ramon if je hier unu dan ik kan belkong in zee belkong naar Radio SRS tak ukang actie voor alles aan wakatangano if je bang boereis en vadens ma ontvangen dat bij me hier taki ontvangstbode groot en wanneer alla fini factor dati ook toe mobile in een programma naar mevrouw Jenny Plak en Jenny Plak nou af den do uma voor akata konre pe sankisa opleiding voor Masra Ramon Maknak en een vrouw dat kan karakter van volwaardig doe vrouw en maar een beetje wat loro kotide Masra Spali kon je zeggen Masra Spali feide alles aan mevrouw Jenny Plak apong toeroko edu vandaar dat kan ik aan naar rechtstreeks naar studio ja zo maar gedurende de uitzending dan we bel komit mevrouw Plak Masra Spali alles aan wakabon tangano i basino de fire firi we obla me bala sama odi aba wata insenang wispede de me ba obla o mi basi busunki sanda aba wata me ba odi ba ala sana go bumbu dape ma jay insenang ala sana go sweet mi una mak klaarhete. Oké, dankjewel Master Spalberg, Master Spali. Mi wang tak kantoor even naar unuant Master Ramon gue donderdag bakana
En woensdag toch wel laatste, mina katak nog een pre, maar masaramon op een laatste komakandra, die is masa bij een probleem. En masaras pali soort winti bij de aanwezige deel dat hij? We, dat ede winti voetbal samen bij de. Nou, een paar winti? Ja, na ede ase winti, ase pa winti, ase winti. Ja, want ik ben daarbij ook toe en ik ben ervaren. Ik ben ervaren dat Masaramon ben echt daarbij bezig voor gieden de Libis Masa ben daarbij. Een laatste kans voor doen aan zijn heeft probleem bij de. En ik ben go erg heftig aan toe. Saben val me op dat ik alle dingen gaan kassie bij de aanwezig en vol orde toe bij de aanwezig en ik ben merk ook toe dat ik basie ben tak soms zo diepi in een kromanti dat ik alles aan ben verstaan direct. Later, dat ik een tweede lees, want dan met Shifai Atibolo ook toe, kan ik aan delen naar uno. Nee, en dan ben ik commandie, dan ben ik een paar winti tongen selfie en dat die, unya kasive, wat ik pipang unya kasive zo, maar dat blokken je baka, ja, hoe kan we verstaan dat usap zo see ego wel, dat dit tevreden wel, maar apa winti taal na wan trata leka akromantis na sernang moksi na nee na mo diep comanti ade van ons mi sami verstaan of dat afa abe egi tongo maar im a winti is ne konfuvu dus dat nek una aba levi fen fu saptak o efetak sola di se bedoel na wow wang lees dat baka o me yari a winti dis kon o me yari dis kon baka a winti awan special ning a winti disi voor meneer Ramon ja maar me bejere uben kare want to lees ne to masara di kan in saban ne fa winti saben kon ons appel tak nou of den pa winti veng, maar meestal de winti aan den toch? Maar no sabaning. Oké, probleem de te meneer Ramon bel kon say dan ons ref sa actie meneer Ramon, misa actie meneer Ramon efa winti sa bekar kon apaning. Fosso gomoro fara me accident archimang, kide was stelu de gelegenheid voor reageer tap Majausu de bijna lang de bezig ba Masras Pali. We gaan jarig ba. Mim luku precies na eerste deze op begin. Maar samen begrijp en ala de reacties samen kisi fusma dan walos ma e artis mas fusa une denki arti ma jauso arti ma teme door strati das my car mis my spreek mi atak oké mi arti baka SDR of mi fena programma via een boom programma en dus we gieden ma die de gelegenheid allenes ma zij draag ma jauso een warm hart en ook toen is ma sa ventaki de abi de no lop ma jauso en of de no de eens aan de staan zij gebeurt ja zo even reageert op een respectivatie dan ook aan takkenbout authority en ook toe gelovigen men nodig uit voetbal reageer tak van de fin afei taki want trag geloofsovertuiging en probeer die voor charing en lerica doro en onder de bezig en bin silletjes ja zo want onder mek nog een reclame tax maar moest strong wint die gelovigen enige zou je proberen doen na voor die aleri lek saade lek van een committing en lik van de smasang abaleri in den kan zorgen taki aleri ekadoro masras pali want takwasani ik kan taki aleri is na mo oleri san daar gaan tapu via aleri disi de vertakkingen komen. Oké. Dus dat maakt meer verstaan aleri is nomang iemand gaan vergieting daarna je doet eigenlijk. Ja. En dan leren ze abeng krachti
En you know een praktijk man usabi Masara Spali, want you know de moro ouro gayang kasi fu Masara Ramon. En hoe lang heb je bezig gaan meneer Ramon ba? 18 jaar. 18 jaar. En bestel je vraag had ik ba. If je zo lang bezig gaan meneer Ramon, dan je te gewoon voorname plaats in een ranking, in een hiërarchie voor Masara Ramon. En you know, one ding hey gayang kasi ik leg me uit sana je functie precies. Wel, mijn functie na kapitein. Maar dan niet. Mina koti mo voor even ko look even naar meneer Ramon e balkon say. SRS goedemiddag tot wie spreek ik? Met meneer Ramon. Basi Ramon, welkom in ons programma. Fa ego dape alasan wakabung di igwe? Ja. A reis bebung. A reis bebung. Geen turbulentie, wel een paar uurtjes achter elkaar. In alog toe. Maar ja, idangan de buwinti virus next sa. Ja, gado, de buwinti. Ja. En gado nange engel to. Ja. Maar samit media zo. Nou, dit was meer dan ik ooit had kunnen verwachten. Onthaal XD. Drukte eromheen, maar anegoma drukte maar de verschillende groeperingen zijn verras me. Tapschepal schreef me jaren. Schepal onthaal ben de alvast. Ja. Maar het is natuurlijk een waardering, maar vergeleken met Sanesma City, gemeente voor cultuur in Amsterdam, nou, het was in Okanjening. En voor alle groeperingen, voor Buskondre, voor Ingi, voor Crioro, voor allemaal het deel ben de Nangawalo groepen. Maar mijn apport voor bedankt maar en teno denk aan zijn kon. Want totale erkenning, de man van de kar me baka antja basi. Ja, maar dit is voor de next new word, sam no ben sabi in Crioro. Soort woord, hè? Make me voor tap basi, dus hoge priester. Tap basi. Ja, dus basi tap basi, dus one of them more bigi basi. Ja, kapo di tutti capi. De mooi zo. Maar zonder een valsheid, valse kring, sweetie. En mijn op een verwachting. Op een bepaald moment, ik kon zo dus daarom ben de verlegen dat die Aiwatra ben de Boom Crossbay. Ze maar volg me en na jaren dus maar volg alle verrichtingen. Maar als zijde en hoe en waarom ben kon tot die, want dat zegt men, ben kan de Ibri trouwen. Ja. Maar als zijde hoe en waarom moet je mijn spookman, mijn attackman voor Akata Nederland die de jaso, dan maar tot je een boom verslag. Zo, want dan zijn rijk uit, schrijf je aan me. Ja, want nu een actie naar meneer Korendijk, hè? Ja, maar Aman zou dat ja zo naar meneer Koert Fransman. Meneer Koert Fransman, ja, want actie meneer Koert Fransman met Bariwang Odi in een programma met jou zoeft idee. Van ik dat hè, om kiezen meneer Ramon op bezoek van BD, van hoe organiseer kom voor met Aman 4 en zoet dat hè? Oh, me Bari Obla. Obla. Ai, asan de team vertraag ja zo, maar me doe mooi tief taki. Zij de ongi Master Ramon zo'n mooi ontvangst voor zij de. Luku Masra of Basi Ramon de wan mooi piste e konda pe in na studio na onu en alas masabi taki nangasang Basi Ramon de bezig. Hij zet schrift in die Sernang gemeenschap en met tak speciaal toe a Sernang gemeenschap, want if ik go op een kampu dape da is het na omeni soort bevolkingsgroep. Ja. En asan dat mustaki, want we los maar ik denk dat na zo Crioro ik kon dape of kan de one to Indi, maar asan no deso. Ini wan bevolkingsgroep ik kan met dape. En wan groepus ma de mening dat die die grani pe grani musti. Luku wan los ma etaki fu wintitori wan lo bigi dumang de bezig, maar weinig of eigenlijk geen één zet schrift in hoe daarvan was structuur mixma van abi of kisileri toch maar verstaan sananga san ipsa en nanga asan dat die Basi Ramon de bezig en van dat unji en grani en temetaki Basi Ramon die bedoel akata Kondre, anders ik heb sma
Maar Basi Ramon heeft vertegenwoordigd Akata Konde. Ja, mijn actie ook toe, natuurlijk ook toe Tradumang de in Holland. Sa archa programma die maar zij er zijn een verschil tussen Massa Ramon en de Tradumang. Voor zij de Ferenso Prespari tak na eng we eroso. Joko aneti is de neti dan elkaar wamde basining dat de rentolen schreef je bende dape. Ja. If you taki wan verschil dan asana na wan kan de wan chi moeilijk sani. Ino kanta kwa man boomoro wan trauma. Nee, ano dat we bedoel to yara? Nee, maar ik kan taki wan mayroko chin different moro wan trauma. En a differenti sa amayroko dat na a kring in autori te ade bezig dan je man verstand na je kring verstand je man sita pe na pe asanis ogo maar zo lees je kan gaan kampu is don dan is kin epikik batak jongen mino sabi en afiri dat je no ka abi te e waka of tekleri na Basi Ramon. Nee, midden alasan de kring. Ja, midden eens aan mij, want misref ervaren dat ik te de jaren bezig in het programma in Sernang en ons stel Masra Ramon wan vraag sang ego about a cultuur, a winti religie, dan altijd Masra Ramon teken ting fu leg uit pe wan sang mopo fa asans dong en pe go morovara en ook toe en mijn actie meneer Ramon volgens mij go morovara na je koert mijn actie meneer Ramon even ons stellen met wan vraag. Woensdag jongsleden meneer Ramon dan wan king ibang wan komakandra a winti a tap winti fi a wan de winti fi kong en abe defan udu fu wan los masa met dape beka actie you sadeng sabes don tap de atisa ben dangara ding fu sa da be nodig meneer Ramon fu toch fu sigwe fu hor so am king komakandra gi des masa be dape eventjes jaren nanga dwaitje takete en fitak dwait nanga koor na asemman. Oké. We doen eventjes wat technisch aan ja zo eventjes omdat we archief via internet en internetverbinding more slow. Oké. Om doen we eventjes dus even 1 seconde ja. Ja, oké. Masra Pamimatiris nemaga. Sergio to. Masra Sergio Condore na studio ook toe. Sergio Faigo alasan wakabung. Ja. Masra Ramon? Ja, Masra Ramon. Mi tegen de luisteraars dat woensdag voor Sigwe, want ik weet donderdag, dan ibawang komakandra ete, die aladens maar voor asma sabi wan kona akata centrum, inodig uit voor kon op een laatste voor wakaring wan komakandra pe a 20 bendoro. En mis donja se nanga spali nanga meneer nanga Carlos Dikan nanga Sergio en mi bij accident fa a 20 dat voor je ding. En sami mek ook toe opmerken sami mek ook toe dat ding gayang kasi fi ba moeite ano de ba moeite voor verstaan alles aan fi boom maar teben go in een herhaling dan de be kan verstaan say taki en dan masters pa die leg uit zijn tak atal say tak dat pe dan moeilijk taal te apawintis kon want in kon aan apawintis ne kon furu sala je commentaar de pataki dat ding. Epsawang, mi denki den mandi ben drape, mi denki you kom tomorrow lati, maar kort voor zou winti konda wansanipsa die sek a her presi in een grondvesten, den kanji dan a winti leg uit zijde samsa drape da kan voorbode veng, die fusoru taki onlibisma no de nek, sondro via gado abeschermen dat no der, maar want wan falk sanipsa, dat den sa teigi drape dadelijk. Maar a tweede, mi meer de accident van neng, ni purane na demofo omdat die ano de respectief kar a yeye ne so marso ina uitzending u den kan alles maar kan sataka wan pawinti fuse wan sewenu maar eneng wa yeye neng elekfene karga done eide la so ina makaren dus a moment sa ye accident dape dan mi sapsamim duja dat mi sadendu dene kontapaneng kan de audende edema spreken uit de norman. Oh, dus eigenlijk te wel winti kong, a winti apaning, in a makara winti neng in a eter. In a karen so panya mindri alasani troweji grondapso. In bepaalde zin, bepaalde fase, midden na ngay solek fa you yawa insider, na me kara nenji tak lukuna sa winti disneng. Ma hiten ko god soji grondapine sanen, man alas makan saptakawang.
Oké, Mas Ramon, wanneer ben doe dat me ben je taki intensief je bent bezig aan wanneer en aan tak je bent bezig later die awinti kongwe maar de wanneer fi opdracht voor doen aan bepaalde sani sam ben de prijs aan de hand aan het moment dat hij bijna maar zo mensen ben aan de hand want awinti van akonso na abende na begin auto of sang iben kan takele drapen en le dapen wordt werd aangepakt abende wat extra omdat megwe was dat geschreven aan de mensen mis sumanen taki je wat extra je kies je gelijk pede omdat nou een beetje dan een beetje krachtig dus zo mensen ben aan de hand maar wanneer ben in het bijzonder normaal sap van king even verschillende zandbenden maar onthoud me dat even dat me normaal kon direct tappen. Maar nou winti tu dene kon altijd na een paar jaren pas akombaka, maar na edesan eigenlijk die af alle dentrasan na me. Dus vandaar. En soort taal je bent aki Masra Ramon? Kapaton pawinti. Matra pawi. De taki makakru dagwe inatongo dati ubeka en dat is niet aan allemaal in jango drapen. Je moet op boom filosofie verstaan, maar af en toe dat abe saka komt chimoro makkelijk. Broka sanjin en dat is maar ben kan volgen dat lukken naar dat in zo. Ja, want ik kan tegen misre ben dat bij ook toe. Sorry dat lukken dat na sani so awaka en no afstens maar dat ben kan tak anokang anotru het was precies zo en aan de hand daarvan is maar kiesje. Ja, mi ervaren ook toe, mi dat bij ook toe, we zijn persoonlijk aanwezig. Mi ervaren taki te awinti ben tak precies, duidelijk en helder en awinti ben statu. Dat influence aan de ben vertaal bongo richting de massa ben dape dat awinti ben grijp in direct je natuurlijk no sap tak dat tipsa maar ben kon over erg professioneel en ik ben erg streng normaal na zo awinti die streng so ade te santisi te winti trutu winti chisi dan een trattori en hij heeft to fai sereka a geestelijk hand die behandelen en winti no denanga comedy dakamo of den pidima benan betemi altijd taki Bas Ramon abekani mi basi so de alleen pidima bekani vanaf mi chimi abane dat eigenlijk voor basi taki basi winti anop sani fu pikinenge anop chinenge sana no prisani en onder a strenge leer dat ik migrokong en a besef dat dus te a winti concept toe a winti na right to the point sandeso sano deso. Dus dat na apisifu de true de aanwezig. Oké, Bas Ramon, nou idee Holland, ontvangst ben biggie samen begrijp en Masra Koerdi aan sana arede zeide de man ontvang je zo dat na fu giyu a respecti na a honor dat you know of ding dumang sang sabaleri tapon krinfasi e jare kon tapon krinfasi en of doet er tekort dat amatak ook toe aan vergelijking na trama ook toe maar you apart fasi fayu do you sani sang knap tapa programma in Holland, sana programma fit sa committee de komende tijd? De komende tijd, nono voor afspraak ik maak ik ba, maar ik denk dinsdag met Bijiroko officieel, dan heel wat dan tap programma, dus adrukte zou de om me heen, september beginnen, stop nog de eraan bijna, maar voor die maar ja zo toch, wansan baka, want dus men ben verwacht is op die. Voor die toch wansan baka dan kort voor smigwe dan mo apwa meeting baka di wo bara radio tako abangaden dan wo die op chimpisi fu apprecier se a relatie fono maar dat me die cadeau me den shi even just sa wansani want forus ma mi shi dat angri de jana sani a rubde ma desmane kon tot de kissa de muskisi en me tak mo jide helemaal ma chimfinga o sorden tak luku disco abin osen tu kan verwachten temi man konanga akata want team fu akata self jason dat disco kan verwachten dat die o de kort fos mi kombaka maar na desma be go speciaal to om dat desma volg takin hoe volhard in bepaalde zijn alle de jaren aporning de verveer zijn de negatief zijn en ondanks dat die met tang
hoor wanstaan vaststellen, mino verdedig me, mino suku cheporti, mi tanko shwari, boombe kometeki, ogrinembe kometeken, en den taki, toen wansan die taku-werkers nog kan horen stand zo boom ala den ting. En die den volg in ala den stand sami, ik tankvol haar, dan verschillende groepen kon ja zo, bijeen en de beslistaki, de Jimmy, een bepaalde oorkonde, een certificaat donja onderteken, met denk maar akkoord had sa leestjoes aan den atapu, dat serana verstaan, en aan de midden die seraneng, die akatakondering, die alles maar voor abuwa morobu, die bribi in sawedu, want alles is wan begin moest de tide den die men tamara ou de somen trawan die otchiseng. Maar wan die matrak, Voorzitter, Basra Koort, mijn actie toch laatste sali, Masar Ramon, idee naar Holland nou, en de bedoeling is dat je jepisma, van de dingen ding aanmeldingen voesma, als een van uw agenda dong. No, bij de telefoon no man bolwerk alasani. Dus dat nummer eigenlijk niet potty, maar agenda druk. Heel druk, heel wat bezetbaar voor mij begin. Alleen we de bezig is het heri infrastructuur. Jawel. Me want een nummer me te wel lees ja zo baka van hieruit was me die kort. Taki ja infrastructuur is dat want taki in een boom principe euro ko boom excel wat dat betreft hoge eisen en morofuna zo actief geval echt ernstig geval met teki en waar nodig hoe kan bejiwa winti Chawa winti contact bedaren of pak wanta krusiki aan de soort sandati. Nummer na 06 84 71 06 32. Nogmaals 06 84 71 06 32. Daarmee Jimas Rakurt Baka. Oké, dankjewel Masar Ramon. En uiteraard we zien een boeting dat we in Holland en dat je mag doen, awaroko voedsang i gof go do tapan lid fasi. Masar Koert. Nou wat is technisch baka even? Ja, mami de ja. Idek bano. Masar Koert, Masra maknak beju anak ba takakiswang wa oorkonde. Sang skrita pa oorkonde en zijde ugi Masar Ramon na oorkonde. Zo, dan moet lezen even hè, want ik heb die afstand. Loko Masra Ramon of Basi Ramon kisa oorkonde die zie. Omdat hij moet lezen precies vastschreef. Een onderscheid naar een langdurige voorbereiding, training in alle facetten en aspecten van de Afrikaans-Surinaamse spiritualiteit, waaronder zijn uitzonderlijk goede kennis van spirituele talen en achtergronden van traditionele liederen. Het mag als hoogst uitzonderlijk worden bestempeld dat na slavernij een traditioneel genezer zijn nek uitsteekt om de doel met meer kwaliteit toe te rusten en te zorgen voor onderlinge afstemming van specialismen, training, transparantie en ordening. Hoewel niemand de voortgang kan voorspellen, is het in deze fase van de Winti-doctrine zaak niet aan de kantlijn te blijven staan als toeschouwer. We moeten juist nu in deze periode van verval, van beschaving, waarbij rituelen langer, hoe ontoegankelijker en onduidelijker worden, eendracht tonen. Maar lezen even ja. Ja, bril van Oling. Denken over strategie. Ja, mijn weer niet bril, dus mijn doe geen moeite. Tactiek. Juist, omwering. Tactiek en uitingsvormen bij de voorlichting uit Suriname. Mina Gomorofara, want if mi Gomorofara treed ik in herhaling. De rest mi kan doen eigenlijk uit het hoofd. Asani, nafalik simpel. You abibasi en you abibasi. Te you denangawamang. You kan abi een gave, maar een gave moest komen tot uiting. En asana te actie voorbereiding. En ik ga mo voor taki wang, te waman taki, amus ma leggi uit. A moment sa you nangamang go doen asani dat you moest zien
ataki. Je verstaat dat met taki? Ja, men verstaan zij taki. En mi wang vertrouwen zou abi in Massa Ramon. Meki natuurlijk tak Massa Ramon dit hier dapela unu. Zou wat morgen in een verschiet die Massa Ramon in een periode zou dapela naar Holland. Ter verrassing defteken. Luko alasan kan konjere. Want no vaar deso is de neti dan in bereken tak in wan chat pisting. Asan die si zit kon helemaal. En de opkomst is de, ben de Mikantaki onverweldigend, om de verwachtisma, dat sowieso. Maar de opkomst en afas van Netiwaka, dan Netiwaka, Famuswaka en Awakaboom. Oké, je bedoelt, als aan zo dat is de naar Keilbergenweg of straat. Als aan zo begin is de 6 euro. Als aan bij de wang succes? Dat je taki? Ja man, abe de wan succes echt. Abe de echt wan succes. Oké, Masra Koert, dan wan laatste actie. Sang onder van plan voor tomorrow voor naar Masra Ramon. Men neemt aan taki aleri ligt van Agijasu training. Dat op Sarape ook toe? Luko ato dat takik ba, maar amus kies invulling, want Holland nang aser nang anawang, wan duwa sanjaso. Dan jongens don't denk je boem, je hebt mogelijkheden, ja, je kan jiwa maar les via internet, alles soort zande, maar je kan go ook toe wat ruimte dat je jur wat ruimte dat je jis maar les dape. Respectar chibang achuma ohori na tapmarke disi sobong dat wan taki na punt pe na baralisi e verteri omtrent na les na leri bika verprekti e karwi so wante nyunsu jangan so na radio familie. En baka na nyunsu ook toe, dan we go pchimoro fara nang asande fu majau subika weshifa ade Prince Pari. So, dan ala lobby, dan ala respecti fu radio family, nyunsu ego kono. En in Amundati, Basi Ramon Eroko. En ja in Holland, alles maar af te maken na Eroko, umus alamante na goedemorgen baas. En inomatak, je wil liever ook zomaar. Dus alles moet op sa in een weekend. En ja, if idee ja zo, wamu, je abi voor weekend. En dat nou een vaarlijk, moeilijke, ingewikkelde historie. Maar atakita, dat we proberen toch voor de wansani. Kan die ano in amundisi, maar tralisi te basi elondoro, dat we lukusa we do ja zo. Masra Ramon hoorde in Worokofeng in Amsterdam Serevi of trapresi voor Holland ook toe? Mine verstaan? In P. Masra Ramon Worokofeng in Amsterdam of naar trapresi in Holland ook toe? Nee, Aroko de Crossbeef Amsterdam, Aroko de in Zaandam. Oh, in Zaandam, oké. Dus if there's maar een KGP voor meneer Ramon, dan heb ik bellen natuurlijk voor ze en make afspraak voor Zaandam. Oké. Abum, dan if no incorrect hier, want met dat kwam met dat kwam van Jaso. Aroko in Amsterdam. Oké, Aroko Amsterdam. En dus maar kan bel kola meneer Ramon, misre voor herhalen nummer die desma. Dus maar dat Holland, allerdings maar dat naar Amsterdam en omstreken ook toe if je daar Groningen wins spelen voor Holland. If you want work if you want kies, je pikt meneer Ramon en if agenda nog voor toe misschien dan bel naar 06 84 71 06 32. Nogmaals 06 84 71 06 32. Masra Koert na Masra Ramon met akong grand tangi taku bawade na uitzending na unu voordeel ervaring. Ni want het te wat kinsani? Ja, Chago. Nou ni aba oorkonde a certificaat Jansen am visi. Ja. En want dat bede want de actie voor YouTube. Loko a certificaat skrif taki apoti na anu voor Basi Ramon Matnak. Nanga den jajadu na kontring fu akata pe obia du poti obia na monti. Dus dat want aki ordering van de praktijken van traditioneel Surinaams-Afrikaanse geneeskunst. Sreka nanga seti fu dumang. Voorbereiding en inwijding genezers. Arkibarikong radioprogramma Majausu dus Eudeno. Eigenlijk, Asandis is jammer
taki uno machine. En me winsi taki insernang want tusma ai sa opo dat want taki den yesi mus opo no en te den yesi opo de arki boom taki you abi want tutu sabi man ete insernang. No mek des madati pinagwe. Probeer voor haar aleri na asabik mopo uitding poteng na wan litifasi en basira mon maknak na waf de man sang de fa respect Archimang Archuma milukubong wan switi respecti bakana dis na radio famiri mi abi brada na respecti brada maknak na konkrutei wan swit bakana radio famiri brada maknak. Ja, wang swit bakan na itakang abrara don, mamogi brada magnak even bas magnak. Ja, met meneer Magnak. Brada Magnak, respect na chimboy sa nang kondre, di dringi mabobi na respecti me arki deng respecti word of you. Idenono live sabong ergron tape arki ook tu en presparitori brada Magnak edu. En dis ben nou een granin takje belko na radio familie en a concrete ja a ready te e kontron jeri lek de anasi fu ready doti. Sobong saopsa satra de konde. Ano satra sa konde na sonde. Sonde, a respecti. Omdat voorus ma no man ki sa gelegenheid mit milek fadewani. Bijvoorbeeld no na roko mide na roko tapu dus min no man taklanga. Maar wat ik wel alvast kan meegeven dat sonde mek speciaal voor wang discussie na ngatra sabimang, we wissel voor gedachten, voor poordens maar in bepaalde dongru, sabi san sa hoorde bezig vraagstukken, sa deno sabi voor legde uit dat lukuso asande. Aan discussie ook op chimoy dipi, daarmee we denken aan apis voor akkumanti, we denken aan apis voor normen en waarde in a religie disi, we denken toe aan tego om hebisiki hoe wat waar en wanneer je van je gonanga dat om we denken over ook toe algemene vraagstukken dat cultuur zijn. Zonde ano dat na wantrasan opsa is just een eye opener die het luisterpubliek en vanuit dat publiek vragen mag konto. Nang respecti brada Magnak sonde pefu sandam ai ori apresi pe ano sandam na Amsterdam sempre midop sandam to no Madrid ja sandam da pe mi resider ikanta ki da pe mi tang no okay Teibergweg no Madrid na Amsterdam Zuidoost sempre spelen behuldig me verleden week. Sobong aladeng arki berang arki sadi sabi dala sonde sana yuruf begin? A euro na half 8 neti o begin. En eigenlijk na aladeng sonde samo deja o do disi. Dus da een cadeau zou je 3 sonde baka makandra. Na een pisleri, na een piscadeau zou je a gemeenschap terug baka voor aladeng. De respectie de identiek arki en voor den die evolg. Ik is boom voor telefoon, ik is boom voor sani voor jongwang vooral toe die ebriti nanga afasfa me probeert char asan kon. En ook toe mensen mogen na popen de kritiek de. Het moet wel opbouwend kritiek zijn. En ja, na meer char aleri sam kis voor bijiwan met jako maar ook toe me leer voor den smasa ekonanga vraagstukken economie. Iedereen maar die economie na wan pisleri me pour daaruit. So lek fabara Magnak verterik ba zonde na in Amsterdam, zondong opose Zuidoost, na Keienbergweg, da principe de beji a opopo bedek ba di bara Magnak bekong. Ma no bara Magnak oteo doro na inarus kampu ja fu lusuteo mitanga want tuspa no man kade no man kong isa fasande de wan naktakya na konkrutei. Mi denki if alasan go bunda na munde no doro drape fu contact bakananga grontapu fu watwar en neer. Mooi zo. Mi denk munde omdat mi abi ontzettend druk. Bara Magnak ang ala respeki toku ikmopona aroko bibende fi bari grontapa lonti baral de sanambara den krioro pikin fi odi en de wang di aba respeki etekate fa arkiu dam satak sonde na Keienbergweg e bijin af aitina neti na arki umko arki kan kontek leri
Mo kan pot aksi piki ook tu jibra maknak peoju baka piki nentapu. Ja. Mooi zo. En dan if not no kan mindri, dan munde bara maknak de jay na ruskampu radio familie. Ja. So, bara maknak angala respeki ala saka fasi wan sweet roko de go moro fara en dan wo archi to ku moro fara ja. Tangi fiu nang adentra wan bara maknak. Wan sweet day. Ampana yokoda. Tangi if dati. Dat wantaki niks te danken, graag gedaan. Edo wantro moro dam yo lere wantong. Ja, mojia hele werkwoord ampana yokodai. Maar ik kan kote ampana yokoda. Ampana yokodai. Ampana yokodai. Ampana yokodai. Ampana yokodai. Ja, dan majau tukoro babla gempo numa. Hey, abu bener maknak grantai. Bisa mus putak dat nemo. Bung, ngar ala respect archimang isitak te bijo ay takangai. Da ya saka ngar respecti. Disa respecti. So, donc, toko gomoro fara bika beramaknak taki batak munde, au ala muiti if not no kamindri, dan au de janain roos kampuna radio familie, en so ting ook toe, zonde de konde, na Keienberg wegdrapen, na in Amsterdam Zuidoost, P. Frida, na Opopo, na Tjarkongba, fuberda, maknak uit Sernang, Yepimang, Arkimang, en Chukus Lusukong, P. Lusumango, en dan, Efa dev anoru de go potjesi arki. Meki ungo moro fara bika moranga moro we leri en leri e charip chin sabi en efifasi toklusu mande. Radio familie. Kogo moro fara. Boom bezig en dat meki akisi a oorkonde. Te akon baka na Sernang au de bezig ook toen nou vaarlijk bigisani maak. Kande asa broko moro fara en kande den de man fu akata in a studio dat pena yo ook tu kan broko moro fara en ala de sandisi de in alleen nanga sang akata de bezig fu meki as 20 bribi strukturu kisiwang transparant mung strukturu taksma no kantaki disi adis dongru adis erster minoma verstaan no igoluku mus ma verstaan dat na akata. Oké, Masra Koert, nogmaals, we taki grantangi, taki bewande na uitzending vanaf Majausuf tide. Me barwala mala wang sweet odi en me hopu tak ala samah wakabung dape danga Masra Ramon. Masra Maknak, Basi Ramon, we bari wang odi en we hoop fushi i heel snel terug maka. Tumandi ja sa wang bar odi. Ja, mek dat kon snel. Ja, mina Orlando Maknak, Ramon Chimbrada, en me bar Allah Madrape. Die ene bijzonder you, mi Matis Pali drape in een studio ook toe. Dankjewel. Oké, even wat. So, mina don. En mi on bar alas mo video di drape me tak me baro din en fu ini wan pepe di kantan pata de tata kuma si fo agri tojani. En me baro bla. Okay, thank you very much, mister. En if dat na ala den odi zou kisi, dan mi ontak wala mala grantangi. En trawiki satra, uiteraard we hopen dat Masra Ramon de wiki dan dapik ba in Holland. En taku op contact baka dengan Masra Ramon nanga ding smasang jepen dape in Amsterdam, in Holland. Wie speelt Holland unde. Me baru odi. Archimang disbede vanuit Holland, Masra Ramon Maknak, anga Masra Koert. En wo draiwang pokuno. Wegwa buso, sumama Congo. Wegwa matuma, sumama Congo. Wegwa buso, sumama Congo. Wegwa matu, sumama Congo.